أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Dan segala ilmu yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Itukah? Di dalam Bidayatul Hidayah. Itu yaitulah ilmu yang memberi manfaat. Keterangan semalam yang diambil perkataan itu daripada Qutbul Ulum, Imam Ghazali rahimahullah. Ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang menambah kada wani disariki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu yang bermanfaat itu menambah nyarak aib di dalam diri kita, sehingga ampih manggaduhi hal ehwal urang. Ilmu yang bermanfaat itu menambahi ilmu kita untuk beribadah, sehingga kita mambujurakan lawan gawian ibadah kita. Ilmu yang bermanfaat itu maulah inya kada mancintai dunia dan kada maukur kamuliaan itu dengan ukuran dunia, tatapi inya mancintai akhirat dan maukur kamuliaan itu pintangan akhirat. Ilmu yang bermanfaat itu mambukaakan hati supaya mahindar daripada panyakit hati nang marusak lawan amal ibadah. Ilmu yang bermanfaat itu mamadahakan akan tipu daya syaitan. Nah, itu semalam sudah. Lalu jar sidin, seperti yang hamba terjemahkan ilmunya itu di dalam kitab ini. Ya kah? Artinya kitab Malayu sidin nih, Syekh Abdus Somad Palembang, maambil dan mengutip dari kitab Imam Ghazali dan perkataan-perkataan Imam Ghazali, ya kah? Dan demikian lagi tersebut ilmu yang memberi manfaat itu di dalam kitab Ihya Ulumuddin dan di dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Siapa yang mengarang? Bagi Imam Al-Ghazali. Nah, jadi jar sidin, ilmu nang bermanfaat itu mun handak Mamutolaahi kitabnya ada jua di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ada jua di dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin nang mangarang Imam Ghazali. Dan demikian lagi ilmu yang memberi manfaat itu tersebut di dalam Minhajul Abidin dan kitab Al-Arba'in fi Usuliddin. Siapa yang mengarang jua? Bagi Imamul Ghazali pula. Nah, itu kitab-kitab nang di dalamnya mengandung ilmu-ilmu yang bermanfaat. Kitab Arba'in fi Usuliddin itu ada di dalamnya, ya kah? 10 sifat nang harus dimiliki, 10 sifat nang harus dihindari. Itu kena ada jua kena di sini. Tunggu tanggal main aja kena di rumah. Mudahan istiqomah kita nuntut ilmu. Dan demikian lagi segala ilmu tasawuf seperti kitab tasawuf yang karangan Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani rahimahullah ta'ala. Apa kitabnya? Yaitu yang bernama Madarijus Salikin. Isinya tuh manakib dan perkataan-perkataan orang saleh. Dan kitabnya yang bernama Al-Uhudul Muhammadiyah dan kitab Uhudul Masyayikh dan kitabnya yang bernama Al-Jawahir wad Durar dan kitabnya yang bernama Al-Yawaqit wal Jawahir dan lainnya daripada karangannya. Nah, itu kitab-kitab tasawuf aja ta. Ya kah? Yang mana ilmu tasawuf, bila mempelajari ilmu tasawuf itu kada marubah fikih. Orang yang belajar ilmu tasawuf kada marusak lawan fikih. Malah orang yang belajar ilmu tasawuf itu mambagusi dan manyampurnaakan fikih. Ya kah? Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." "Man yuridillahu bihi khairan." Orang yang Allah tunjuk, orang itu dapat kebaikan, ay khairan katsiran atau khairan aziman. Kebaikan nang gonol, kebaikan nang banyak. Ya kah? Yufaqqihhu fiddin. Maka orang itu dipahamakan pintangan ilmu agama. Dalam kalimatnya itu yufaqqihhu, faqqaha yufaqqihhu. Kalimatnya fikih. Karena fikih itu terbahagi dua dahulu. Ada fiqhul akbar, ada fiqhul asgar. Fikih akbar, iya ilmu tauhid. Ma'rifatullahi wa ma'rifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bujur-bujur pinandu lawan Tuhan, bujur-bujur pinandu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, fiqhul asgar, fikih asgar itu dua pulang bahagiannya. Ada fikih zahir, ada fikih batin. Fikih zahir ya nang fikih belajar baudu, istinja, sembahyang, ya kah? Fikih batin iya ilmu tasawuf. Jadi orang nang belajar ilmu tasawuf kada mau maubah fikih dan kada mau marusak fikih. Malahan orang nang belajar ilmu tasawuf mambagusakan dan manyampurnaakan fikih. Kitabnya pulang disambatakan sidin di sini. Mun handak mamutolaahi, jar sidin, banyak kitab-kitab nang muktabar dan muktamad, supaya, ya kah, pahaman-pahamannya itu dasar bujur nyambung sanadnya itu kepada pemahaman yang telah disampaikan oleh Rasulullah kepada sahabat, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan seterusnya. Kalau ai misalnya ambil buku tulisan arwah datu, bacaannya Latin, beguru kada pulang, ya kalu lah, bacaakan ai, maka ada urang nang mandangarakan, ya kah? Antah bukunya kah tasalah, ya kah? Atau bujur aja misalnya bukunya, pamahamannya inya tasalah mamahamakan. Atau misalnya mamahamakan jua tapi kada sampak, ya kah? Ya nang timbul nang mandangarakan ilmunya, ya kah? Camu. Timbul tatawa soranganan. Kujihing, kujihing, ya kah? Lain nang ditakun, lain nang dijawab. Gilaan ngarannya. Ya kalu lah. Atau misalnya imbah dilajari, harau baampih sambahyang. Timbul kada mau dibawai puasa. Timbul koler mangarjakan, ya kah, kewajiban-kewajiban yang diperintahkan oleh Allah. Malahan inya memungkarinya, maingkarinya. Berarti, ya kalu lah, tasalah dalam pahamannya. Nah, gara-gara ini terkadang, gara-gara ini terkadang tasawuf nang harusnya bujur tertuduh seakan-akan bila katinggian jar belajar tasawuf gilaan. Padahal kada kaya itu tasawuf. Ya kah? Urang jar bila katinggian mangaji ilmu tasawuf, bulih kada sembahyang. Nah, akhirnya tertuduh ilmu tasawuf. Kasian, ya kah? Jadi mudah-mudahan, ya kah, kita, anak kita, cucu kita, zuriat kita mangaji ilmu tasawuf lawan guru nang bujur, kitabnya pulang bujur. Amin, amin. Ya kah? Bahkan itu Syekh Abdurrahman Sapat Sidik, ya kah, Tembilahan, dalam kitab sidin tu Amal Ma'rifat di awal, sidin manyanggah atau maingkari ada orang yang berkata, bila sudah sampai ke suatu makam, maka orang itu boleh melanggar syariat. Jar sidin, itu perkataan dari mulut orang yang jahil. Nah, ya kah? Sedangkan Nabi, ya kah, mulai diwajibakan sambahyang, ya kalo, sampai sidin wafat kadada istilah maninggalakan lawan sambahyang, apalagi menyuruh ampih sambahyang. Nyawalah, bilanya sudah sampai makam sini, nah, ampih nyawa sambahyang, ya kalo. Bahkan Rasulullah ketika wafat, parak wafat, babisik lawan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wahai Sayyidina Ali, sembahyang pun dijaga. Sembahyang dijaga. Ya kah? Kadada Rasulullah membisiki Sayyidina Ali, nyawa Li lah kena. Bilanya nyawa anu sudah pina sampak, kada sembahyang lagi Li lah, kadada sama itu. Ya kalo? Man, masya Allah. Jadi sembahyang, apalagi kan itu awal-awal nang dihitung, awal-awal nang dihisab. Bila bagus sembahyangnya, bagus amalan lainnya, ditarima, ya kalo lah. Bilanya rusak sembahyangnya, dianggap rusak nang lainnya, kada ditarima. Ya kah? Ya, dalam kitab jar ada seorang ulama betamu lawan iblis. Karena jar iblis itu zaman dahulu nya bisa betampai. Jadi bedapat tuan guru nih lawan iblis. Ngaran bedapat, ya kalo lah betakun ai sidin. Lis, Lis, ya. Iblis nih lah. Unda umpat betakun pang, apa ru jar. Apa ru jar. Aku handak betakun, kayapa Lis caranya supaya jadi ikam? Ya kalo lah. Kayapa caranya supaya jadi ikam? Aku ni nah handak jadi ikam, kayapa caranya? Uma, jar Iblis, hanyar ngini ulun tatamui nah. Tuan guru handak jadi kaya ulun. Memprank aja kalu nih, jar Iblis. Jadi jar tuan guru, bujuran, man, bujuran. Kayapa caranya supaya jadi nang kaya ikam? Pian ulah sebuting ja mun handak jadi ulun. Handak jadi kaya ulun nih, padahinya. Handak jadi kaya ulun, jangan sembahyang. Ya kah? Jadi jar Iblis, bila pian handak jadi kaya ulun, jangan sembahyang. Dosa sembahyang. Oh, kaitulah Lis, jar. Makasih Lis lah. Mulai hari ini aku kada handak ninggalkan sembahyang. Hen, ya kalu memprank kalu, jar Iblis. Ih. Iya kah? Tapi jar Iblis sebuting, tolonglah jangan dipadahkan Ru lah lawan nang lain, jar. Kada, jar nang tuan guru, aku sampaiakan lawan urang supaya urang jangan jadi ikam. Han, ya nang, jar Iblis, aku besumpah jua mulai hari ini aku kada handak lagi madahi rahasia ini. Ih, bujur jua. Resep terbuka. Tuan Krep ja behimat menjaga. Resep anu rahasia perusahaan terbongkar. Berarti anu jumlahnya, ya kalu lah, kesimpulannya, natijahnya urang kada sembahyang, iya banar. Nah, tu pian madahi lah. Allahu Akbar. Han. Ya kalo. Apalagi di dalam sembahyang tingkatakannya, tingkatakannya hingga sampai kepada sallu kama raaitumuni usalli. Sembahyanglah sebagaimana engkau melihat aku sembahyang. Memusyahadahkan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sembahyang. Nah, itu ya dulu ya kalu lah nang harus dijaga. Nah, tarus dulu. Jadi sembahyanglah dijaga. Bujur ai mangaji tasawuf ya kalu lah, sembahyang tetap aja kada maubah lawan sembahyang, kada maubah lawan puasa. Nah, dan ilmu tasawuf itu semuanya ilmu yang memberi manfaat pada agamamu dan akhiratmu. Ya kalo. Karena ilmu tasawuf, ilmu akhlak dan adab itu ilmu yang memberi manfaat agama lawan akhirat. Ya kah? Nah, dan demikian lagi segala karangan Syekh Ibnu Athaillah seperti kitab yang bernama Miftahul Falah dan kitabnya yang bernama At-Tanwir fi Isqatit Tadbir dan kitabnya yang bernama Al-Hikam dan yang lainnya, ya kah? Dan seperti kitab Awariful Ma'arif bagi Syekh As-Suhrawardi atau As-Sahrawardi, dua qiraat. Dan seperti kitab Ar-Risalah Qusyairiyah dan lainnya yang dinamai kitab-kitab tasawuf. Artinya inilah kitab-kitab yang disepakati oleh ulama kesahihannya dan muktabarnya dan muktamadnya. Cuman dulu sekedar pembuka dan awal bahwa ilmu tasawuf itu adalah menjaga hubungan hablum minallah dan hablum minannas. Hablum minallah, menjaga hubungan lawan Tuhan supaya jangan tahual, supaya jangan maanggap, supaya jangan jauh lawan sidin. Nah, itu hablum minallah. Adapun hablum minannas, ya kah, menjaga dan memperhatiakan hubungan lawan manusia supaya kita kada berdosa lawan manusia, supaya kita jangan menyakiti lawan manusia, supaya kita jangan mahaur lawan manusia, Apalagi maulah inya sakit hati. Hablum minan nas. Nah, dua itu tuh anu di antara anu awal dan pembuka, ya kah? Hablum minallah, jaga kayapa supaya kita ni baakhlak lawan Tuhan. Jangan sampai muntung kita nih timbul dan terbit dari hati kita ketika Tuhan maunjuk nang kada sesuai lawan kahandak nafsu, lalu menggerunum. Jangan sampai gara-gara belain kahandak nafsu lawan kahandak Tuhan itu mamisah lawan hubungan kita nang sudah lama kita jalin lawan Tuhan. Kita handak panas, tapi Tuhan nurunakan hujan, kan belain. Tapi jangan sampai gara-gara belain itu nah lawan Tuhan lalu ja menggerunum. Nah, hujan pulang, jar. Ya kah? Gerunum itu nah awal-awal perpisahan. Gerunum, gerunum, ranyau pada makan jinit. Kada gagampangan. Tuhan iya tu digerunumnya. Ya kah? Karena inya beisi kehandak soranganan. Berarti nang harus dihapus bukan panas hujannya. Nang dipermasalahkan bukan panas hujannya, tapi kehandak kita ni nah kayapa supaya jangan belainan lawan kehandak Tuhan. Karena ini nang maulah kita pacangan tapisah dan ini awal perpisahan. Nah, lakian pulang, jar. Anak, ya kalu lah. 10 ikung dah anak, lakian berataan, lajuk kati lajuk. Ih. Diharap nang ke-11 nih. Kalu ai bebinian, ya kah? Sakanya mencungul, lakian ai pulang. Ya kala. Bah, cari ai dulu kebaikannya di dalam supaya jangan tahual lawan Tuhan. Oh, mungkin Tuhan nak maulah, ya kah? Anakku ni wali lalakian berataan. Ya kalu lah. Supaya jangan tahual ini nah. Lawan nang nyata dulu 11 tu kawa main bola. Baulah klub ai. Ih, Papadaan FC misalnya. Ih, nah. Telepon nih bubuhan Messi situ main lawan Argentina. Ya kan? Ih, kaluku menang, kaluku. Nya dahanu, han, dahanu ni bahasa napa ya lah? Dahanu kita nih itu tadi pang, kita mangaras nang belain lawan Tuhan ini nah, harusnya nang diubah kehandak nini. Ya kalu lah. Jangan kehandak kai diubah. Kehandak nini. Berdoa ya lawan Tuhan, ya Allah. Boleh berdoa ya kalu lah. Boleh berdoa. Cuman kita sudah minta lawan Tuhan ridho nih. Berdoa, ya Allah, minta pang nah bebinian. Hamil bini. Keluar sakanya, nah bencong jar. Nah. Ih, ya Allah. Masya Allah. Hablum minallah. Bujur dulu kita, ya kah, mengaji dan membujurakan hati supaya sembahyang sudah, ya kah, puasa digawi, ya kala, amal ibadah nang wajib dikerjakan, hati ini nah, supaya hubungan kita lawan Tuhan jangan terputus, supaya hubungan kita lawan Tuhan jangan terpisah. Sedangkan kita mun handak berpisah tuh sebenarnya hakikatnya kada kawa jua, ya kalu lah. Karena kita beisi kehendak, Tuhan beisi kehendak, nang jadi tu kehendak Tuhan. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, bainal kaf wan nun ay kun. Jar Tuhan jadi, jadi. Jadi kita giring, giring ya kalu lah. Ada kalu ucapan urang bahari, nang nyaman tu jar hidup ni bilanya handak ada, kaitu lah kalimatnya. Ujar urang bahari nah, nang nyaman tu jar sidin hidup, ya kah, bilanya handak ada. Nah, maksudnya bila handak ada, artinya ketika orang ini sudah membujurakan kahandak, ya kalu lah, membujurakan kahandak disamakan lawan kahandak Tuhan. Tang Tuhan jadiakan ada kalu nih, berarti kahandaknya ini sesuai lawan nang diadaakan Tuhan. Berarti bila handak inya ada, maulah tapalampang. Itulah orang nang nyaman. Itulah orang nang bahagia. Kada pernah mampalampangi tuan rumah. Sorang umpat di rumah urang, tuan rumah suruhnya bebasuh. Kan kada bungun. Coba. Cuman tuan rumah pulang ya kalo lah, luar biasa. Allahu Akbar. Nah, itu hablum minallah ya kalo nang harus kita jaga. Artinya senjata, ini senjata. Bila kita bahadap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kudrat iradat sidin tentu pasti terjadi, maka senjata yang paling ampuh untuk menghadapi itu adalah husnuzan. Babaik sangka kita lawan Tuhan. Karena Tuhan begawi kada kosong daripada rahasia. Karena Tuhan berbuat kada kosong daripada hikmat. Karena Tuhan berbuat ada alasan nang terbaik. Ya kah? Oleh karena itu, orang yang berhusnuzan lah orang yang selamat. Orang yang berhusnuzan lah orang nang bahagia. Wa zununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika. Fala tukhayyibna. Jadi bagusakan kita. Ang diberi Tuhan bisul, oh ada aja baiknya. Mana jar kawan baiknya? Berangai. Ha, kada tahu jua kita ya kalo lah. Cuman hadangi ai, Tuhan ni bila bebuat ada hikmat. Tuhan ni bila bebuat ada rahasia. Blang sipak kawan bisul pacah. Oh. Masuk rumah sakit. Kada gagampangan bisul pacah sipak kawan masuk rumah sakit. Maarit ngintu mariap dingin pian. Nang suah babisul tahu tuh. Urang hatan nang rarantanannya tuh maarit disipaknya oleh kawan. Maka jaka pang manyipak pakai batis, basasapatu. Tak, datangi rumah sakit. Sakalinya dirawat di situ. Harau dapat bini di rumah sakit, perawat bungas banar kalinya. Hah, ada tahu berarti jodoh di tangan bisul. Kada tahu kita ya kalo lah. Oh, ngini pang han. Oh, jar bila kalimat oh tuh dapat, berarti titik sudah tuh. Pian tuh be-WA-an lawan kawan, ujungnya oh jar, paham berarti sudah. Ampihan tuh. Oh jar, ha. Dapat, walaupun hari kita kejadian belum dapat. Apalagi bubuhan orang yang la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, detik itu Tuhan begawi, detik itu jua buhannya melihat kebaikan Tuhan. Allahu Akbar. Itu pang hebatnya mereka. Ya kah? Nah, tu hablum minallah. Apa senjata? Husnuzan. Nah, adapun hablum minan nas, hablum minan nas. Kita jaga hubungan lawan manusia supaya urang jangan sampai, ya kah, gara-gara kita urang tu sakit hati. Gara-gara kita urang tu tersakiti. Gara-gara kita urang itu kada nyaman, ya kah? Itu ngarannya hablum minan nas. Makanya kada gampang-gampang mereka-mereka yang telah diberi izin untuk menghadap kepada makhluk, mereka yang telah diberikan izin untuk melayani makhluknya Allah Ta'ala, mereka sudah beisi banyak persiapan. Kada mudah-mudah, kada gampang-gampang begaul lawan makhluk. Sampai-sampai para ulama-ulama terdahulu menyatakan jalan selamat supaya jangan, ya kah, tahual lawan makhluk, al-uzlah was-sukut. Jangan banyak begaul, jangan banyak pender, ya kalo? Banyaki manyandiri, ya kah? Banyaki badiam. Artinya wayah parlu aja begaul, wayah parlu aja bapandir. Karena itu jalan selamat, ya kalo? Nah, lalu ketika menghadap lawan makhluk, begaul lawan makhluk, ya kah? Mereka-mereka, para orang-orang saleh, orang-orang yang ahli tasawuf, orang-orang yang menjaga akhlak hablum minannas, mereka siap sudah menyandang gangguan-gangguan manusia. Al-ihtimal alal adza. Menyandang hinaan, cacian, sambatan, cemoohan orang yang dihadapinya. Karena syarat begaul lawan makhluk, kayapa supaya, ya kah, jangan mahual urang. Dan kita bila bahual, ya kalo lah, bila bahual nih timbul salah. Nah, sama itu. Jadi senjatanya ujar guru, Bila handak bagaul lawan makhluk supaya selamat, baqalqalah. Artinya banyaki bakalah. Itu akhlak mereka orang saleh. Itu akhlak mereka. Kawa tuh bubuhannya disambati bediam. Ya kah, dihina urang ranai. Padahal sidin bujur. Padahal sidin beisi jawaban. Padahal sidin kawa mun handak membalas. Tapi sidin bakalah. Kada handak gara-gara bahual timbul urang bedosa, seorang bedosa jadinya kada handak. Kada handak, ya kalo lah. Han. Bebagi harta warisan. Badangsanak, lakian ada, binian ada misalnya, anak nih bebagi. Terkadang warisan ini was-wasnya ganal. Nang bebinian dulu nang nyata, bagi rata aja kita jar. Bagi rata. Ya kalo lah. Karena kan di dalam ilmunya paraid itu lakian dua bagian bagi bebinian. Ya kalo lah. Dua bagian binian, lakian. Kada kawa dibagi rata mun faraid. Mangaras. Jadi sidin kada handak bahual, bakalah aja, nyawa aja ambil dah berataan. Hah? Kada handak bahual. Maka nang mahual ni terkadang lawan kuitan manggaduh kada jua, ya kalo lah. Nang mahual nih, karena di otaknya sudah ada tolak ukur dunia. Bilanya dapat janya harta warisan ni berataan, itu nang harat. Itu tolak ukurnya, lalu dangsanak singkirakannya. Ada urang nang anu, misalnya ada hubungan warisan nih, diulahnya supaya jangan dapat warisan. Hah? Bakalah sidin aja nyawa ambil. Hah? Kadada nang batitimpasan, ya kalo lah. Lalu pang bulik ke rumah maasah parang, nyawa sini timpas aja kita. Hah? Kada kaya itu mereka. Kawa tuh bakalah tuh nah kawa. Al-Imam Yahya, paguruan Imam Bukhari. Disambati urang, sambati urang sidin, ya kalo lah. Ada urang betakun lawan sidin, "Guru, wahai Imam, kanapa pian kada menjawab?" Lalu apa jawaban sidin? Ya kah? "Walimadza ta'allamtul ilma idzan?" jar sidin. Gasan apa aku nuntut ilmu mun aku manjawabi urang? Nah, berarti ilmu yang bermanfaat bila masuk ke dalam awak seseorang itu maulah orang itu kada handak bahual lawan urang. Kada handak. Bila bulik ke rumah batatangah malam nah, ya Allah, masukakan berataan ke dalam surga. Jadi jar nang bini, "Tu pang nang memusuhi pian tu pang, masukakan jua ke surga ya Allah. Tu pang abahnya nang membunguli pian semalam, masukakan jua Tuhan ai ke dalam surga." Wah, rupanya bedua laki bini nih betahajud malam ya kalo lah. Kada nang minta tuh, "Ya Allah, berataan Tuhan ai masukakan ke dalam surga," kecuali seikung nang bunguli ulun tu nah tuh. Bapilih. Berarti kan ada kemasukan kepentingan nang lain. Kada hakun bahual tu, kada hakun. Ya Allah. Jadi bergaul mahadap lawan makhluk itu ternyata persiapannya adalah kada mudah-mudah, yaitu membawa akhlak hakun manyandang disakiti urang, hakun manyandang disambati urang, ya kah? Kada mau membalas tah. Masya Allah, Masya Allah. Apalagi biasanya kalau orang tuh di dalam masa perjalanan inya handak maamalakan akhlak bagaul lawan makhluk, tang ada aja datang urang nang mauji nih, mauji lawan akhlak inya, ya kalo. Tang dihadirakan Tuhan urang nang behutang lawan sorang kada sing bayaran misalnya. Ujian akhlak nah ya kalo. Siapa nang kawa bertahan? Datangakan Tuhan urang nang menyambati sorang. Siapa nang kawa bertahan? Datangakan Tuhan, ya kalo lah, macam-macam nang mengganggu nih supaya akhlak ini buyar, supaya akhlak ini hilang. Bujur kada ja Tuhan baakhlak. Itu kalo nang Nabi Ibrahim tuh kada makan kecuali lawan urang. Pas tadundum lawan malaikat Jibril. Jibril malaikat, ya kalo lah, mana mau makan. Tawari sidin makan, kada makannya. Ya kalo, 2 hari, 3 hari. Aku, jar Nabi Ibrahim, bila nyawa kada makan, kada makan jua. Makan ja pian, jar malaikat. Ya kan menyerupa, ya kalo lah. Berjalan waktu, rupanya dapat izin, Jibril menyatakan dan mengaku, "Ulun, wahai Khalilullah, wahai Nabi Allah, ulun Jibril." Kalu pang Nabi Ibrahim baucap, "Bah, bungul. Kenapa hanyar aja bapadah bungul?" Kadada Nabi Ibrahim sama itu. Ranai ya sidin. Karena ini ujian akhlak, janji setia pang. Ya kalu lah, lillahi ta'ala, bujur kada janji nih. Bujur kada baakhlak pang datangakannya kalu lah. Kadada istilah nang balas dendam lawan urang, dada. An mereka tuh, kita jujur mengakui kita ni dahanu, ya kalu lah. Memang dasar kada kawa nuruti sepenuhnya kaya mereka, tapi kita mengakui mereka sanggup seperti itu. Mudahan kita dikumpulkan dengan mereka orang saleh. Hati bubuhannya itu nah, ya kah, luar biasa. Hakun menyandang. Dalam kitab Ihya tah, dahulu almarhum Abah Haji membacaakan, ada tatamui kisah Nuaiman. Jadi Nuaiman itu kan melihat ada urang tuha di atas 100 umur dalam masigit berdiri. Ya kalu lah. Jadi berataan ai melihat jua lawan kai tadi. Banyak sidin handak mamacul salawar, handak bakamih. Entah buta kah sidin tu. Jadi jar urang, "Al masjid, al masjid." "Oh kai, masigit kai." Nah, bahasanya tuh. Ya kalu lah. Jadi jar kai tadi, "Tunjukakan pang aku nang lain pada masigit, handak bakamih." Datang Nuaiman. Tuntunnya, rupanya menuntunnya pina asa jauh, "Sini kai dah, kamih ja pian." Sakalinya masih dalam masigit ja lagi. Asa jauh sudah beputar nih. Iih, rupanya masih dalam masigit lagi. Muka pulang sidin ke salawar. Kuceki urang pulang, "Kai, masigit kai," jar urang. Iih, uma jar nang kai, "Siapa nang menuntun unda tadi?" "Iih, nang menuntun unda tadi siapa?" jar sidin. "Padahakan urang ai, Nuaiman bin Amar, wahai kai. Nuaiman nang menuntun pian." "Iyalah," jar urang kai, "awas kena Nuaiman. Bilanya dapat unda, unda catuk pakai tongkat." Wah, berselang waktu berlalu, ya kah, ada pulang kai tadi di masigit hadir. Rupanya ada nang madahkan. "Kai, kai," jar, "Nuaiman ada." "Nuaiman ada, mana?" jar kai, "Unda nyatuknya, sini ulun nuntunakan." Rupanya nang nuntun ni Nuaiman pulang. Ulun nuntun ni Nuaiman pulang. "Tuh pas di hadapan pian, inya lagi sembahyang Nuaimannya, jadinya kada kawa bukah kai, catuk aja lagi." Padahal nang sembahyang ni Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Catuk kai, Nuaiman bukah, kai mahantam. Catuknya dalam kitab Ihya tuh fasajjahu, luka Sayyidina Utsman tuh sawat. Nuaiman dikirim Tuhan mauji akhlak seorang sahabat Rasulullah Sayyidina Utsman. Kirim Tuhan kai begegayaan digayai oleh Nuaiman, harau tak. Tapi sidin kada maanggap, kalu pang langsung bepaling ya kalu lah. "Apa kai, kalahi kah pian?" Kadada. Sayyidina Utsman. Nah, tahu Amang Utsman wahini. Ya Allah. Hah, ya kalu lah dikirim Tuhan. Nah, itu tasawuf tak. Tasawuf tuh jar sidin tuh guru tasawuf ahlinya jar. Harau. Iwak sidin cuntan kucing, sasahi sidin maniga kilo, dapat pupuh sidin kepalanya. Kan bapadah guru tasawuf. Mau aja kucing begaya kaya itu aja, maanggap kaya ini aja. Ih, kucing, mananya bakal? Inya bila melihat iwak dapatnya, makannya, ya kalu lah. Nang kada pintar tuh seorang mahantangakan. Ya Allah, kasihan kucingnya katahu-tahu. Jera unda jar kucing, bilanya lalu di situ, pacang dipupuh sidin. Bunyinya ahli tasawuf, sayanya meraup ya. Kucing bemamai ini, Bapak. Ya Allah. Hah, ayam hilang, ya itu becari ke sana kemari, mau makan ke masigit. Nah, itu hablum minan nas, manyandang, manyandang lawan gangguan-gangguan urang, tahan kada. Itu syarat bila handak mahadapi makhluk, hablum minan nas. Apalagi misalnya ya kah jadi kuitan, Hadir dalam kehidupan itu tadi, orang tua tadi, anak, kayapa menghadapi anak supaya anak nih jangan berdosa lawan sorang. Seandainya nakal jua inya, tatap sidin mendoakan tangah malam. Kada handak memutus hubungan lawan anak nih, kada handak anak nih masuk neraka gara-gara sorang sarik. Walaupun bujur, ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Tapi sidin memaham kalimat itu bukan gasan anak aja, tapi gasan aku nih jar sidin, meridai kada aku lawan anak. Kada mahantamakan ka anak ja tuh harus bakti lawan sorang, saurang jua menjagaakan anak supaya inya salamat. Mintu jua para ulama-ulama terdahulu, ya kah, beisi murid, kayapa murid nih salamat, macal kayapa ja inya tatap didoakan. Ya kah? Tatap didoakan. Bahkan kalau ulun kada khilaf, Imam Haddad pernah menyatakan, "Adarru syai'in 'alal murid," nang paling berbahaya untuk murid, "taghayyuru al-qalbi alaihi." Beubahnya hati guru nang asalnya katuju melihat lawan murid timbul kada katuju. Itu nang paling berbahaya atas murid. Nah, ini bukan gasan dihantamakan ka murid aja, sidin mamaham ka diri sidin sorang. Artinya mun aku beubah ja sidin lawan muridku, muridku jua nang celaka. Baik kudoakan saban malam. Makanya kan kita dilajari bila besalaman lawan guru tu minta ridho lawan sidin. Mun doa tu nyata sudah sidin doakan. Ulun minta ridho guru lah, ulun minta ampun guru lah, ridhoi ulun guru lah. Ya kah? Nah. Allahu Akbar. Saban malam sidin mendoakan. Dulu jar almarhum Abah Haji jua, dalam sembahyang itu, ya kah, kita disuruh menghadap Tuhan, mengingat Tuhan, karena aqimis salata li dzikri. Sembahyang itu didirikan untuk mengingat aku, jar Tuhan. Nah, cuman bilanya, ya kah, dalam sembahyang, bujur dah orang ini menghadap Tuhan. Bolehlah menghadap makhluk, dibolehakan Tuhan menghadap makhluk. Artinya, ketika assalamualaikum warahmatullah ke kanan, assalamualaikum warahmatullah ke kiri. Modal, bila handak menghadap lawan makhluk, tatap jar sidin hubungan lawan aku nih, jar Tuhan nih, jangan putus. Dan syaratnya, salamatakan mereka. Assalamualaikum warahmatullah. Kemudian ke kiri, assalamualaikum warahmatullah. Syarat bakawan lawan makhluk, kayapa urang supaya selamat? Nah, maka dari karena itu, modal kedua, setelah kita menyandang hinaan, gangguan, celaan mereka, kita jangan sampai menyakiti orang dan mengalihi orang. Mudahan kita kawa maamalkan, ya Allah, bagamat. Nah, jamnya sudah. Sedikit kah kita baca lagi lah. Nah, dan kata Imamul Ghazali rahimahullah, "Wa hadzal fannu minal ilmin nafi'i qad jama'nahu fi kitab Ihya Ulumuddin, fa in kunta min ahlihi fahassilhu wa'mal bihi summa 'allimhu wad'u ilaihi. Faman 'alima dzalika summa 'amila bihi summa da'a ilaihi fadzalika yud'a 'aziman fi malakutis samawati bi syahadati Isa alaihi salatu wassalam." Artinya, dan fan ini yakni fan ilmu tasawuf yang tersebut di dalam Bidayatul Hidayah dan lainnya seperti Ihya, yaitulah setengah daripada ilmu yang memberi manfaat, hanya saja telah aku himpunkan akan dia di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Jadi kitab-kitab tasawuf itu kumpulannya yang lengkap dalam kitab Ihya. Maka jikalau ada engkau daripada ahlinya, maka hasilkan, artinya dapatkan ilmu di dalam Ihya olehmu akan dia dan amalkan olehmu dengan dia, kemudian maka ajarkan olehmu akan dia dan seru olehmu kepadanya akan seorang untuk mengaji akan dia dan mengamalkan dia. Bila seorang sudah mengaji, paham, mempelajari, mengamalkan, maka ajari pulang urang, suruh urang memutolaahi jua, suruh urang mengamalkan jua. Maka barang siapa mengetahui akan yang demikian itu, tasawuf tadi, dan mengamalkan akan dia, kemudian maka mengajar ia akan dia dan menyeru akan orang kepadanya, niscaya bila maajar tadi, sudah mengamalkan, adalah yang demikian itu dinamai akan orang yang besar martabatnya. Dan jelas bahwa pangkat yang tertinggi setelah kenabian Ya kah? Tidak ada pangkat yang tinggi setelah pangkat kenabian kecuali pangkat ulama. Nah, dan dipanggil oleh malaikat di dalam alam malakutis sama dengan saksi Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Artinya orang ini masyhurun fis sama, terkenal, viral di langit. Nah, ya kalau lah, walaupun terkadangnya kada viral di bumi, tapi di langit inya viral dan terkenal. Kenapa? Maamalakan akhlak. Ya kah? Maajarakan akhlak dan membawai orang baakhlak. Cuman itu kesimpulan, hablum minallah, senjatanya berhadapan lawan Tuhan adalah husnuzan, hablum minannas, ya kah? Senjatanya berhadapan lawan makhluk adalah baqalqalah dan menyandang gangguan mereka dan mencoba kayapa urang nang walaupun kita disakiti oleh inya, tatap kita doakan inya selamat dunia akhirat. Nah, tampulu ingat, nah, tampulu ingat, anu, berhubungan dengan parkir, maandak kendaraan, tolong umpati arahan petugas. Jangan, anu, di luar daripada arahan petugas, karena nyaman bubuhannya jagaakan, ya kah? Nyaman bubuhannya jagaakan, ada wadahnya tuh. Karena petugas berataan, insya Allah mereka itu beisi hati kayapa melayani lawan urang, menyamanakan lawan urang. Dan kami insya Allah berusaha begamatan, mudahan nang hadir himung. Nah, ya kalau dan terlayani, insya Allah. Jadi kalau ai misalnya ada nang tertinggal kunci itu petugas tak, jadi pian takuni petugas, ya kalau lah. Insya Allahnya kada bawa bulik tuh lawan kendaraan pian. Lawan nyaman jua bila di wadahnya itu maandak parkir, ya kalau lah, anu, jadi kawa mencari wadahnya ada. Mun nyawa di lain pada wadah maandak, kalau kada ingat kena, ya kalau lah. Mana kendaraan udah tadi jar, mencari lawan petugas, orang maandak di lain. Ha, petugas dituduh maling ini jar. Ha, maka muhanya potongan pulang. Misalnya nih, ya, misalnya, lalu tertuduh inya, kasihan. Atau asaan kada bakandaraan di parkiran habis jua sudah bulik ke rumah. Nonton TV sudah, kasihan. Bini betakon, "Bahnya kendaraan mana?" jar. Astagfirullah, unda tadi ke majelis kada ingat bakandaraan bulik jar. Ha. Jadi andak ka wadahnya. Dan kepada nang, anu, ampun halaman, kami minta rela, minta halal, dan terima kasih banyak mainjamiakan nang gasan parkir tah. Mudahan Tuhan balasakan, ya Allah, insya Allah kada sia-sia tah sesuatu yang kita pakai untuk agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sadang gin, ya Allah. Kemudian kena, maka apabila selesai engkau, wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la